Ifa Dreams Media timakunyadirani kwambiri chifukwa munapanga chisankho chotsatira ife kuti tizikupatsirani zonse zomwe zikuchitika mdziko muno. Kani atuyamba mtsogoleri wa dziko lino Professor Arthur Peter Mutharika wati pakufunika kugwirana manja ndi mayiko komanso mabungwe ngati World Bank pofuna kuthana ndi mavuto amene dziko lino likumana nawo. Dziko la Malawi likumana ndi mavuto monga njala, kusowa kwa mafuta a galimoto, ndalama zakunja ndi zina zambiri. Mtsogoleri wa dziko linoyu amalankhula izi ku Mtunthama State Lodge mu mzinda wa Lilongwe pamene amakumana ndi wachiwiri kwa mkulu wa mtsogoleri wa bungwe la World Bank mchigawo chakummawa komanso kumwera kwa Africa Andiame Diop. Zambiri mu ripoti ili. Poyankhula ku nyumba ya boma ya Mtunthama mu mzinda wa Lilongwe pomwe amakumana ndi wachiwiri kwa mkulu wa mtsogoleri wa bungwe la World Bank mchigawo chakummawa komanso kumwera kwa Africa Andiame Diop, President Mutharika wati boma lake lachilimika kukhazikitsa ndondomeko zothana ndi mavuto akuluakulu omwe akusautsa dziko lino monga njala, kusowa kwa ndalama zakunja, kusowa kwa mafuta a galimoto, fetereza ndi zina pofuna kuthetsa umphawi. Kumbali ya njala, mtsogoleri wa dziko linoyu wayamira bungwe la World Bank lomwe lalonjeza kuti lipereka ndalama zokwana $45 million zomwe akuti zithandizire dziko lino kuti lipeze chakudya. Mtsogoleri wa dziko linoyo wati boma lake lakhazikitsanso mfundo zothandiza kukweza ntchito za mafakitale, za migodi komanso zoteteza miyoyo ya anthu ovutikitsitsa kuti asapsinjike kwambiri ndi mavuto azachuma omwe dziko lino likudutsamo. Ndipo pothirira ndemanga pa zomwe walankhula mtsogoleri wa dziko lino, nduna ya zachuma a Joseph Mwanamvekha yati mtsogoleri wa dziko linoyu wafotokoza mwatsatanetsatane mfundo zomwe boma likuchita zomwe bungwe la World Bank lingathandize kuti zinthu ziyambe kusintha. President mawawo anali opempha World Bank kuti kumali kwatu uno kuli mavuto angapo oyambilira ndi atimati ma 4F ngati nkhani ya chakudya, that's food, tiliso ndi vuto la mafuta, fuel, komanso fertilizer and forex. Amapempha a World Bank choyamba kunali kwathokoza chifukwa World Bank atithandiza ndi $45 million pankhani ya chakudya, ndi amapemphaso kuti mwina atawonjezerapo pang'ono chifukwa ndalama zambiri tikuzifuna ndi pafupi $220 million. Of course madona za kutithandiza koma anapemphaso kuti ngati angathe kutithandiza ngati ngakhale kotheka atithandize. Komanso anawasimikizira a World Bank kuti iwo ngati president akuziwa mavuto amene Malawi akukumana nawo. Anakambapo nkhani ya ngongole zimene boma lili nalo, akambaso nkhani ya mina anthu akuvutikira mwina kukwera kwa zinthu, kusowa kwa foreign exchange, komanso kusowa kwa fertilizer. Ndiyo ngati president awasimikiza a World Bank kuti achita chotheka kuti mavuto amene Malawi akuapeza panopa awathese. Ndipo mawu awo Andiame Diop alonjeza kuti bungwe la World Bank lipitiriza kuthandiza ntchito zachitukuko zomwe boma la Malawi lakonza kuti zithandize kuchepetsa mavuto azachuma omwe likukumana nawo. Iwo ati mwazina chidwi chawo chili pa ntchito yopititsa patsogolo ntchito za magetsi kudzera kuthandizo lomwe apereka ku Mpatamanga. Komanso bungweli ndilokonzeka kulimbikitsa ntchito zomwe likuthandiza kale dziko lino monga zokweza ulimi komanso miyoyo ya anthu ovutikitsitsa. Kupatula kukumana ndi mtsogoleri wa dziko lino, a Diop akhalenso akukumana ndi nthumwi zosiyanasiyana monga akuluakulu a boma komanso kuyendera zina mwa ntchito zomwe bungwe la World Bank likuthandiza mdziko muno. Doreen Sonani, MBC, Lilongwe. Ndipo wachiwiri wa mtsogoleri wa bungwe la World Bank mchigawo chakummawa komanso kumwera kwa Africa Andiame Diop wati ali ndi chidwi chofuna kudziwa momwe ntchito yomanga malo ophikira magetsi a Mpatamanga ikuyendera. Bungwe la World Bank likuthandiza Malawi pa ntchito zosiyanasiyana kuphatikizapo kumanga malo ophikira magetsi a Mpatamanga, ntchito za ulimi za Shire Valley Transformation Project, ntchito za AGCOM mwazina. Diop ati ulendo wawo uthandizira kuunika momwe ntchito zachitukuko zikuyendera komanso kuunika momwe banki ingathandizire dziko lino pa chitukuko. Ndipo nduna ya zachuma a Joseph Mwanamvekha ati ndokondwa ndi kubwera kwa mmodzi mwa akuluakulu a bungwe la World Bank Andiame Diop.
cholinga chene afuna kumanenda president athu Professor Peter Mutharika afuna aziwe kufa ango yamba kumene ngati president wa dziko lino afuna aziwe kuti mapulani ndo otani komanso akambirana kuti World Bank ingathandize pa mapulani angathandize bwanji cholinga choti mwina economy yathu ikhale kwenda bwino. Dziko la Malawi lachita nawo mwambo omwe maiko akukumbukira komanso kulemekeza asilikali amene anamenya nawo nkhondo pa dziko lonse lapansi. Mwambowu wachitika mzigawo zonse za dziko lino. Wachiwiri woyamba kwa mtsogoleri wa dziko lino Dr. Jane Ansah anayimira mtsogoleri wa dziko lino pa mwambo umene unali mu mzinda wa Lilongwe. Yamikani Simutowe anali komweko ndipo walemba ripoti. Mwambo wa Pope Day waonetsa kufunika kwa mtendere komanso modzi pomwe akuluakulu aboma azipembedzo akazembe oyimira maiko ena ku Malawi ndi ena ogwira ntchito zosiyanasiyana anabwera pamodzi kulemekeza komanso pereka ulemu kwa asilikali omwe anamenya nawo nkhondo za pa dziko lapansi. Mwambowu umalemekezanso asilikali a MDF omwe anaphedwa akugwira ntchito yawo yoteteza ndi kulimbikitsa mtendere maiko ena monga Ivory Coast ndi Democratic Republic of Congo. Yemwe anayimira mtsogoleri wa dziko la Malawi pa mwambowu mu mzinda wa Lilongwe ndi wachiwiri woyamba Dr. Jane Ansah. Nkhondo yoyamba inayamba mchaka cha 1914 ndipo maiko omwe ankalimbana anathetsa nkhondo nthawi ya 11 koloko mmawa pa 11 Novemba mchaka cha 1918. Ichi nchifukwa chake mwambowu umayamba nthawi ikangokwana 11 koloko mmawa. Aliyense anali atayima pa malo ake kutatsala pang'ono kuti nthawi ikwane 11 koloko. Ndipo nthawi itakwana 11 koloko asilikali anaphulitsa mzinga, kenako anthu onse anakhala chete kwa mphindi ziwiri mzinga wachiwiri usanalire. Kenako mwambo woyala nkhata unatsatira ndipo yemwe anayala nkhata yoyamba ndi Dr. Jane Ansah. Kenaka panabwera mkulu wa MDF George Jafu ndi mkulu wa Malawi Polisi Richard Luhanga. Ena omwe anayala nkhata pamalowa ndi spikala wa nyumba ya malamulo Samia Suleiman, mkulu wa mabwalo Rizin Nzikamanda, nduna ya chitetezo Chimwemwe Chipungu, mlembi mu office ya president ndi nduna Justin Saidi, mkulu wa bungwe loyang'anira asilikali omwe anapuma pa ntchito Henry Odilo, akazembe oyimira maiko ena ku Malawi komanso nthumwi zoyimira Lilongwe City Council, Malawi Red Cross Society and St. John's Ambulance Association mwa ena. Asilikali 10 million mwa asilikali oposa 65 million omwe anamenya nawo nkhondo yoyamba akuti ndi omwe anaphedwa, pamene asilikali oposa 100 million ndi omwe anamenya nawo nkhondo yachiwiri ndipo 25 million ndi omwe anaphedwa pa nkhondoyi. Mwambo wa chaka chino wachitika patatha zaka 107 kuchokera pomwe nkhondo yoyamba inatha mchaka cha 1918 ndipo patha zaka 80 kuchokera pomwe nkhondo yachiwiri inatha mchaka cha 1945. Yamikani Simutowe, MBC Lilongwe. Ndipo mu mzinda wa Mzuzu wachiwiri wina kwa mtsogoleri wa dziko lino Enoch Chihana ndi amene anayimira mtsogoleri wa dziko linoyu. Anthu ogwirira ntchito zosiyanasiyana komanso a business anafika maunyinji kuti adzaonerere mwambowu. Chisomo Manda wafika ndi ripoti. Mwambo wokumbukira asilikali omwe anataya miyoyo yawo pa nkhondo ziwiri za pa dziko lapansi ndi nkhondo zina otchedwa Pope Day mchingerezi umachitika pa 11 Novembala chaka chilichonse. Koma kuno kwathu ndi maiko ena omwe ali pansi pa bungwe la Commonwealth akumbukira tsikuli pa 9 Novembala. Monga mwa mwambo wake, pamene nthawi imayandikira 11 koloko, galimoto zonyamula wachiwiri wina kwa mtsogoleri wa dziko lino Enoch Chihana zinafika pa Mzuzu Upper Stadium. Ndipo pamene nthawi imati 11 koloko, mzinga woyamba unalira. Izi ndimalingana ndi mwambo wa chisilikali ngati chikumbutso kuti nkhondo yoyamba ya pa dziko lapansi inatha nthawi ya 11 koloko mmawa. Kenaka panali mphindi ziwiri zachete
kukumbukira asilikali ndi anthu omwe anamwalira pa nkhondozo. Ndipo mwambo woyala nkhata unatsatira. Oyamba kuyala nkhata anali wachiwiri wina kwa mtsogoleri wa dziko lino a Enoch Chihana. Kenaka akuluakulu ena oyimirira magulu a anthu osiyanasiyana anatsatira. Utatha mwambowo panali mwambo wa mapemphero pamene amipingo anapempherera asilikali mdziko muno komanso kuti dziko lino lipitirire kukhala labata ndi mtendere. Koma kodi nchifukwa chiyani amati Pope Day? Pope ndi mtundu wa maluwa omwe itatha nkhondo yoyamba anamera pamanda asilikali ku France ndi ku Belgium. Izi zinachititsa kuti tsiku lokumbukira asilikali omwe anatisiya pa nkhondo ziwiri adzingolitchula kuti Pope Day. Kuchoka mzaka zama 1918 mpaka lero tsikuli likupitirirabe kukumbukiridwa ndi mayiko omwe ali pansi pa mgwirizano wa mayiko a Commonwealth pa dziko lonse lapansi. Chisomo Manda, MBC News, Mzuzu. Nduna yona kuti pasamakhale kusiyana pa ntchito pakati pa amayi ndi abambo, ana, anthu aulumali komanso chisamaliro cha anthu, Mayi Mary Navicha anayimirira mtsogoleri wa dziko lino Professor Arthur Peter Mutharika pa mwambo wa chikumbutso ku Zomba kumene kunasonkhana anthu osiyanasiyana. Mercy Zamawa wafika ndi ripoti. Pa mwambo wa chikumbutsowu panalira lipenga la ulemu komanso panachitika mwambo odzala nkhata popereka ulemu kwa asilikali omwe anafa akumenya nkhondo zikuluzikulu ziwiri zomwe zinachitika pa dziko lonse. Mayi Navicha omwe anayimira mtsogoleri wa dziko lino Professor Arthur Peter Mutharika ndiwo anayamba kuyala nkhata pamalopa ngati chizindikiro chowakumbukira asilikali omwe anamenya nkhondowa komanso kusonyeza kuyamika kwa dziko. Mwayina omwe anayala nkhata pamalowa anali wachiwiri kwa sipikala wa nyumba ya malamulo Mayi Esther Jolobala omwe anayimirira sipikala wa nyumba ya malamulo. A Moses Kunkuyu anayimirira mtsogoleri wa mbali yotsutsa boma ndipo Awadi Temwe anayimirira mwa asilikali akale omwe anamenya nkhondo Mwayina. Atsogoleri osiyanasiyana azipembedzo zosiyana-siyananso anatsogolera mwambowu ndi mapemphero opempherera dziko, kupempherera utsogoleri wa dziko lino komanso kupempherera asilikali omwe anamenya nkhondo ndi ena omwe akutumikira dziko panopa. Mapempherowa analunjika kwambiri zakufunika kopitirira kwa mtendere mdziko muno, kulimbikira ntchito komanso kugwira ntchito mwaukadaulo ndi modzipereka. Patha zaka pafupifupi 107 pamene anthu pa dziko lonse kuphatikizapo dziko la Malawi lakhala likupereka ulemu ndi kukondwerera kudzipereka ndi nsembe yomwe asilikaliwa anayipereka pomenya nkhondo zikuluzikulu ziwiri za pa dziko lonse. Mercy Zamawa, MBC, Zomba. Nthambi yona zolowa ndi kutuluka mdziko muno yachenjeza Malawi kuti azitsata ndondomeko za ziphaso zoyenera akamafuna mwayi wa ntchito m'mayiko ena. Mneneri wa nthambi ku chipata cha Mwanza Asofina Chibentu wanena izi kutsatira kuthamangitsidwa kwa Malawi 490 mdziko la South Africa. Anthu awa akakhala zoti afika kunoku timalangiza as immigration kuti azipanga folo ndondomeko za immigration zoti akakhale dziko lawo kuti fa kuti akatopita dziko lakunja kuti ukagwira ntchito pali ndondomeko zake sikuti umangonyamuka kumatani kumapita kumeneko amene aonetsesa ali ndi passport komanso adusira ku immigration adinda mapassport awo bwinobwino akhale ndi chilolezo ndithu choti akalowa mu dzikolo akafika pamene kunja apange ma permit okhalira mu dziko muja kapena ogwirira ntchito kuti asapange overstay kapena asalakwire malamulo a dzikolo. Mukuonera nkhanizi kuchokera kuno ku MBC masanano muli ndi ine Romeo Umali tentonenso mitu yake. Tikuyamikeni komanso kuthokozani popanga chisankho chokhala pamenepa kumvetsera komanso kuonera zomwe takubweretserani.
chomwe tingakupempheni choti ngati muli alendo pamudzi pano tapangani subscribe, chifukwa mukatero inu ndi ife tidzendera limodzi kuyambira lero mpaka na masiku omwe akubwera kusogoloko. Timabweratu ndi nkhani zochokera ngodya zonse zinayi za mdziko lino, kotero kuti inu simukuyenera kuti mukhale kunja kwa nkhani zimenezi. Tapangani subscribe, like, comment komanso share kuti tikhale limodzi mu ulendo umenewu.